Mơguah anai, blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Pô hmâo tơlơi dưi tơlơi mơyang, Pô hrih pơjing abih bang lŏn tơnah, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn abih bang ană mơnuih ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai biă mă hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng wai lăng pơgang ƀing ta, tơdơi rơnŭk rơnua truh pơ mơguah anai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô Ama Kli An, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu mơ̆n, pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta, ƀơi mơguah anai, pơtô pơhiăp kơ Ơi Adai, amăng tơlơi jơnum mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing hrăm giŏng laih, ăt pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng tơlơi jơnum mơguah anai mơ̆n. Laih kơkuh kơ ƀing tha sang yang, djru bruă amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă amăng plơi, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing hlăk ai, hlăk krah čơđai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai, anŭn jing phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, mơguah anai, amăng anih plơi Breng Sa ƀing ta, plơi Breng Dua, plơi Breng Klâo ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta nao kơ hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mơguah anai mơ̆n jing mơguah hrơi ƀing ta hơdơr glaĭ, hrơi hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tui anŭn mơguah anai ƀing ta nao hơdră kơkuh pơpŭ, ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh mrô 13, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Akŏ ñu bơni hơơč, bơni hơơč. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta adoh glaĭ dơ̆ng jơlan 3, jơlan 4. Bơni hơơč, bơni hơơč, bơni hơơč. ăt dŏ dơ̆ng ƀing ta răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ kiăng pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Amăng gah klon hră tơlơi adoh ƀing ta bơnah 275, ƀing ta čơdơ̆ng đŏk. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip, mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta mơguah anai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai wai khua pơtô Ama Kli An pioh mơ̆ng iâu laĭ pŏk mơ̆ng hơdră mơguah anai. Rơkâo ƀing ta pơgop hơbĭt kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai. Yua kơ Ih phŭn tơlơi khăp, Ih khăp biă mă kơ rĭm čô gơmơi. Ih pơrơđah tơlơi khăp Ih mă prŏng prin biă mă kơ rĭm čô gơmơi tơl Ih brơi Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist trŭn pơ lŏn tơnah anai. Tŭ tơlơi gleh glan tơnap tap tơl djai pơ kyâo bơrkal. Yua kơ Ih khăp gơmơi mă. Gơmơi mĭn găn dơ̆ng amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Gơmơi đuaĭ tui Ih. Ih gum grŏp gơmơi brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Wơ̆t hmâo tơlơi lông lăng truh. Gơmơi ƀu pơgơi ôh amăng tơlơi đaŏ. Jai ƀai hloh dơ̆ng kơnang Ih lu hloh dơ̆ng mă. Tui anŭn bơni Ih lu lin biă mă. Mông anai gơmơi nao pơ anăp Ih. Kiăng ngă pơjơnum kơkuh pơpŭ, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč anăn Ih, tơlơi kwưh rơkâo, wơ̆t hăng tơlơi hmư̆ asăp Ih pơtrŭn brơi rĭm čô gơmơi, tui anŭn Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih ră anai. Rơkâo Ama, tăt gai git gai abih bang pran jua tơlơi pơmĭn amăng rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng pô tăt ră, ñu hmâo dŭm dăp laih, rơkâo dŏ amăng ñu, dŏ amăng abih bang rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih hăng pran jua sĭt Ama. Tơdah amăng rĭm čô gơmơi, hlơi nao pơ anăp Ih, ƀu tuh yuh ôh pran jua tơlơi pơmĭn ƀơi anăp Ih, dŏ čeng ƀơ̆ng gah rơngiao, nao pơ anai hăng ƀuh drơi jăn đôč, pran jua ataih. Tơdah hmâo tui anŭn mông anai rơkâo Yang Hiam pô tơteng pran jua ñu, kiăng ñu mưn, kiăng thâo ƀuh tơlơi nao pơ anăp Ih, tơlơi kơñăm kiăng kơkuh pơpŭ Ih. Ih ƀuah pơkra abih bang rĭm čô gơmơi tơdah hmâo. Ăt thâo krăn ayăt Ama, yang sat anŭn. Lu mơneč yơh, ñu pơsuh, ñu ngơr kơ rĭm čô gơmơi. Rơkâo Ih mơ̆n, Yang Hiam Ih, tơlơi dưi mơyang Ih gum grŏp gơmơi, pha pran kơtang kơ rĭm čô gơmơi tơdang gơmơi dŏ ber tơdơ̆ng tơ hmư̆ boh hiăp Ih, jơnum kơkuh pơpŭ Ih ră anai. Kiăng pơdưh pran jua gơmơi plar, đing tơngia hmư̆ asăp Ih tă tăn Ama. Mông anai kâo kơnang Ih yơh, dŏ hrŏm hơbĭt abih bang. Rơpul pĕ gong brŏ, rơpul adoh bơni Ih. Wơ̆t pô pha, pô hmư̆ tơlơi boh hiăp Ih anŭn, abih bang bruă Ama, rơkâo tuh mơyun hiam, kiăng rĭm čô gơmơi, čơdơ̆ng gơmơi biă glaĭ mơ̆ng anai, mơ̆ hmâo tơlơi pơrô mơak mơai, đĭ ai pran jua. Jai ƀai hloh kơnang Ih đaŏ Ih tong ten dơ̆ng Ama. Mông anai Ama kâo pơyơr jao mông jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, ƀơi Ih rơkâo tuh mơyun hiam, čơdơ̆ng truh abih jưh mông gơmơi, hăng tơlơi rơđơ̆ng rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta tŏ tui hơdră, ƀing ta pơyơr đĭ mơguah anai, anŭn jing tơlơi adoh, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng mrô 116. Mrô 116, giŏng kơ ƀing ta adoh anai, rơkâo kơ ƀing ană bă ƀing ta, ƀing čơđai anet, ƀing ta prăp pre amăng tơlơi adoh ƀing ta. Ƀing ta adoh abih jơlan, ƀing ta ƀu pơdơi bruă ôh. Mơ̆ng Yêsu Krist, pơklaih ngăt kâo, lŏn tơnah anai jing plei Yang Ơi Adai, lŏn tơnah plei ruă, hăng plei tơnah, tơhmâo Yêsu, ăt jing plei Yang. Haleluya, plei Yang sĭt yơh, kăn čô rơkâo, plei Yang sĭt yơh, plei Yang rơsĭ, pô dŏ lŏn tŭ, Yêsu dŏ rŏng, lŏn plei Yang yơh, đơ̆m hlâo kơ lŏn, plei Yang dŏ tơi, tơl Yêsu pơđar mơ̆ng ñu, ră anai plei Yang, dŏ amăng lăm kâo, ăt dŏ nanao, hlŏng lar nanao. Haleluya, plei Yang sĭt yơh, kăn čô rơkâo, plei Yang sĭt yơh, plei Yang rơsĭ, pô dŏ lŏn tŭ, Yêsu dŏ rŏng, lŏn plei Yang yơh, plei lŏn tơnah, lu plei gleh glan, plei ngŏ jŏng jơ̆ng, ƀôdah drap lŏn, amăng ƀăng anet, ƀôdah sang prŏng, Yêsu dŏ rŏng, lŏn plei Yang yơh. Haleluya, plei Yang sĭt yơh, kăn čô rơkâo, plei Yang sĭt yơh, plei Yang rơsĭ, pô dŏ lŏn tŭ, Yêsu dŏ rŏng, lŏn plei Yang yơh. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi adoh kơ ƀing čơđai anet. Amăng tơlơi adoh mrô amăng hră prŏng ƀing ta mrô 245. Akŏ ñu Haleluya. Rơkâo kơ ƀing ană bă ƀing ta đĭ rai pơ anih kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi adoh dơ̆ng mơguah anai, anŭn jing ană bă ƀing ta čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi adoh mrô 131, khăp kơ Khua Yang hrăm tơlơi pơhiăp Ñu. Djơ̆ kơ hrơi anai mơ̆n ƀing ta hơdơr glaĭ hrơi ƀing ană bă Ơi Adai, jing ƀing djru đaŏ ƀing ta, wơ̆t abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tơdah ƀing ta ƀu hrăm ôh tơlơi Ơi Adai, tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀing ta ƀu hmâo hrăm ôh tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Bơni kơ Ơi Adai ruah iâu ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh, ƀing ta lăng, ƀing ta mưn găn. Ƀing ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, kiăng kơ tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng tui, kơjăp tui, đĭ tui lu hloh dơ̆ng. Anŭn yơh ƀing ană bă ƀing ta pơkrŭt ƀing ta mơ̆n, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ƀu kơƀah ôh, tui duah hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp mơguah anai. Ƀing ta tŏ tui hơdră, anŭn jing tơpul ƀing ană bă ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh, kiăng ƀing ta adoh anai jing ƀing ta prăp met, ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 50. anai ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai. Amăng hră tơlơi adoh ƀing ta gah klon ƀing ta pŏk mrô 50. Akŏ ñu hơdrôm hră Ơi Adai pơhiăp. Ƀing ta đŏk pơplih, kâo đŏk hlâo, ƀing ta đŏk jơlan tŏ tui. Akŏ ñu hơdrôm hră Ơi Adai pơhiăp. Hiư̆m ha čô tơdăm dưi răk wai tơlơi hơdip ñu agaih hiam, yua ñu gưt tui tơlơi juăt Khua Yang yơh. Kâo djă pioh boh pơhiăp Ih amăng pran jua kâo, kiăng kơ kâo ƀu ngă soh hăng Ih. Tơlơi Ih pơtô laĭ jing yom pơphan, kâo dưi gưt ñu hăng abih pran jua. Yua kơ abih bang tơlơi čih pioh amăng hơdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, mơ̆ng Ơi Adai pô yơh pơtrŭt arăng čih pioh, yom biă mă yua kiăng pơtô ƀing ta tơlơi sĭt, pơgloh pơkra tơlơi răm, tơlơi soh, laih anŭn pơhrăm ƀing ta thâo dŏ hơdip klă tơpă. Mă bruă hăng abih pran jua ih, kiăng kơ dưi pơmơak kơ Ơi Adai amăng djŏp mơta tơlơi. Kar hăng sa čô mă bruă, ƀu mlâo ôh kơ bruă ñu hmâo pô hmâo ngă, thâo pơtô djơ̆ tơlơi sĭt Ơi Adai jao brơi. Tơlơi Ơi Adai pơhiăp jing tơlơi hơdip laih anŭn mơyang. Ñu ƀơ̆ng hloh kơ sa ƀĕ đao dua bơnah mơta. Ñu tơma tơl pơpha pran jua hăng bơngăt, klang hăng glô, ñu phat kơđi tơlơi kiăng hăng tơlơi pơmĭn amăng pran jua mơnuih. Anŭn amăng hră 2 Timôthê črăn 3 lan 16, 17, črăn 2 lan 15, amăng hră 2 Pêtrôs črăn 1 lan 12, hră Hêbrơ črăn 4 lan 12, amăng hră tơlơi adoh hơđăp mơ̆n. Mông anai ƀing ta nao hơdră adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, anŭn jing tơpul ƀing hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh. Tơlơi adoh mrô 347. Akŏ ñu tơlơi pơhiăp yom hloh. Kiăng kơ ƀing hlăk ai adoh, ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi iâu laĭ pơala, tơdah hlơi pô hmâo prăp met kiăng kơ rơkâo ƀing ta djru iâu laĭ brơi tơlơi hơget thâo ƀing ta prăp met kiăng kơ brơi đĭ. Mông anai jing ƀing ta nao hơdră kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Amăng tơngan kâo hmâo dua pŏk hră čih mơit, đĭ kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Mrô sa lĕ ƀing ta hơ̆k mơak, sa čô ană bă ta lĕ, sang Adai plơi Pring Dua, ñu hmâo mă tŭ tơlơi đaŏ, ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt, kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi, kiăng ñu hmâo tơlơi kơjăp amăng Ơi Adai. Anŭn jing ơi Walip plơi Pring Dua, ƀing ta hơdơr pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi ñu phrâo mă tŭ tơlơi đaŏ. Mrô dua ƀing ta iâu laĭ kơ ơi Latis plơi Pring Klâo, ñu rơkâo đĭ ƀing ta kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi ñu. Tui hăng ñu nao khám pơ sang pơgang anŭn jing ñu iâu thoái hóa xương khớp, bị ta lĕ tê liệt tơkai tơngan ñu. Ñu nao khám pơ sang pơgang, ƀing ta djru iâu laĭ kơ ơi Latis. Ƀing ta djru iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta, anŭn jing ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plơi Pring ƀing ta, ta thâo laih. Ding kơna Ơi Adai ơi Misen, ding kơna Ơi Adai amĭ ama Klei An, laih anŭn ƀing ta ăt iâu laĭ kơ ƀing pô pơtô pơyơr mơ̆n, laih ƀing ăt hrăm giŏng laih, kiăng djru bruă kơ ding kơna Ơi Adai tŏ tui pơ anăp anai. Ƀing ta ăt iâu laĭ brơi kơ ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Iâu laĭ kơ ƀing djă bruă amăng tơpul, ƀing hlăk ai, hlăk krah čơđai, wơ̆t ƀing tha hrăl đah kơmơi đah rơkơi. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo ƀing wai se, ƀing wai sang, ƀing pih sang, ƀing mă gŏ, ƀing ta hơdơr pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi. Ƀing ta ăt iâu laĭ brơi mơ̆n kơ tơpul, yua tơpul pơala kwar Gia Lai ƀing ta, laih iâu laĭ kơ ƀing ding kơna Ơi Adai wai lăng ƀơi sang Ơi Adai klôm. Wơ̆t lŏm ta bruă sang Ơi Adai ƀing ta gah anăp anai ta či ngă rơgong sang Ơi Adai ƀing ta, ƀing ta ăt pioh mơ̆ng iâu laĭ mơ̆n. Tui Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai ñu gai kơ sa čô pô iâu laĭ pơala brơi. Mông anai hlâo ta pioh mơ̆ng iâu laĭ, hmâo mơ̆n pô hlơi dưi pơrơđah đĭ, ƀu hmâo čih đĭ hră thâo, ƀơi mông anai ta pioh ƀiă mông. Blung hlâo kâo bơni Ơi Adai. Mông guah anai tơ̆ng krah sang Yua lĕ tơlơi rơbuh ñu hăt pĕ hlơi rơ̆k, hăt nao Yuan jing pơ trạm xá ta dih. Jing hmâo tơlơi ruă nuă, jing mông guah anai ăt ñu ƀu hmâo rai truh ôh pơ anih anai yua kơ tơlơi ruă nuă. Ăt kâo bơni Ơi Adai mơ̆n čang ƀing djru ta djru iâu laĭ ƀơi tơ̆ng krah sang anŏ gơmơi yua kơ tơlơi ruă nuă truh. Ƀôdah tơlơi soh sat thâo, ƀôdah ƀu hiam ƀu lăp, rơkâo Ơi Adai pap brơi. Mơ̆ng kâo rơkâo anai, rơkâo ƀing djru iâu laĭ brơi tơ̆ng krah sang anŏ gơmơi. Čang kơjăp mơ̆ng Ơi Adai, ƀôdah tơlơi du rơmơ̆n gơmơi thâo, tơlơi kơƀah gơmơi thâo, samơ̆ kâo bơni Ơi Adai, mơguah anai kâo jưh tui anai. Ƀing ta hmâo hmư̆ rơđah laih hrup hăng Ama Yuên, plei Breng 1, ƀing ta, ñu tui ñu hmâo pơrơđah laih, kiăng ƀing ta djru iâu laĭ brơi tơ̆ng krah sang anŏ ñu hmâo tơlơi ruă. Ta hmư̆ rơđah laih tơlơi ñu hmâo ră kơ ƀing ta. Mông anai kâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, pioh mông iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai ƀing ta. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih Ơi Adai, jing Yang prŏng hloh abih bang. Yang pô hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă Ih pô hrih pơjing sơsel. Amăng anŭn hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, tui hăng pô Ih Khua Yang. Gơmơi bơni Ih Khua Yang Ơi Adai, hmâo dŏ hrŏm ƀing gơmơi, biă mă sa hrơi kơm phrâo rơgao. Guah anai jing guah ƀing gơmơi nao anăp Ih, abih bang ƀing ană bă Ih tar ƀar mơ̆ng lŏn tơnah. Ơ Khua Yang, nao kơkuh pơpŭ kơ Ih. Rơkâo mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi mông mơnit. Boh nik anăp mông anai Khua Yang kâo dơ̆ng anăp Ih, iâu laĭ pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi Khua Yang. Guah anai bơni Ih hmâo klâo čô hmâo pơdah đĭ. Ơ Khua Yang, tơlơi pring dua ƀing gơmơi hmâo ơi Lip ñu wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ih. Hlăk rơnŭk, ơ Khua Yang, ayăt anai dih ñu hmâo đaŏ laih kơ Ih. Samơ̆ truh kơ thŭn rơngai ñu lui hĭ Ih. Laih truh mông anai ñu hơdơr glaĭ kơ Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pơkơjăp, laih pơkơtang, pơhluh brơi tơlơi đaŏ ñu, ơ Khua Yang. Dua dơ̆ng, ơ Khua Yang, tơlơi djru kơ ơi Latih, plơi Breng Klâo, hmâo pơdah đĭ, ñu hmâo nao khăm pơ sang ia jrao. Ơ Khua Yang, tơlơi ruă ñu jing ruă rŏn, laih anŭn jô, ƀiă či jô, kơnang Ih pô mơ̆n djru, pơsuaih phlao brơi tui hăng tơlơi khăp pap Ih Khua Yang. Laih anŭn, wa Leh hmâo pơdah đĭ krah sang anŏ ñu, wa Yong hmâo tơlơi ruă. Ơ Khua Yang, hmâo pơsơi klŭ, drơi jăn ñu kơnang Ih pô mơ̆n, tui djru, guah anai ƀu hmâo rai truh ôh pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih Khua Yang. Ih čuă ngui laih anŭn juh lum pơsuaih phlao brơi tui tơlơi khăp tơlơi pap Ih mơ̆ng Khua Yang. Anŭn yơh hmâo klâo čô hmâo pơdah đĭ anŭn, čang rơmang Ih pô dŏ hrŏm laih djru Khua Yang. Khua Yang ơi, rơngiao mơ̆ng klâo čô hmâo pơdah anŭn, rơkâo iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi. Blung hlâo ding kơna Ih git gai wai lăng sang Ơi Adai Breng gơmơi, jing ơi yă, ơi Misen, laih anŭn sang anŏ yă Misen ăt djru bruă hrŏm hơbĭt hăng ơi, ơ Khua Yang, amăng tơlơi git gai wai lăng tơkrah sang Ơi Adai Breng gơmơi, boh nik nak thŭn tơha rơma, kơnang Ih pha pran tang tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi kơhnâo mơ̆ng Yang Hiam Ơi Adai Ih dŏ hrŏm gơñu, abih bang bruă ñu ngă, laih kiăng kơ tăt ba ƀing đaŏ ană bă Ih nao anăp Ih Khua Yang Ama. Laih djru mơ̆n ơ Khua Yang, pô djru bruă ñu ding kơna Ih, Ama Glian wơ̆t kơ sang anŏ ñu. Ih dŏ hrŏm laih djru gơñu rơka mơ̆n. Djru bruă pô gah ia hrŭng ia ƀă dih, kơnang Ih pô dŏ hrŏm pha tơlơi rơgơi kơhnâo, pha tơlơi suaih pral, dŏ hrŏm hăng abih bang bruă ñu ngă mă bruă kơ Ih Khua Yang. Laih djru mơ̆n ơ Khua Yang, pô pơtô pơyơr tơkrah sang Ơi Adai Breng gơmơi, tơlơi djru ding kơna Ih, ơi Bưk, ơi Lena, ơi Tuinh. Hmâo djru bruă tơkrah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi, boh nik nak ding kơna ơi Bưk djru gah ƀơi ƀai dih, ƀơi ƀôn dih. Laih ding kơna ơi Lena gah ƀơi hmai, ding kơna ơi Tuinh gah ƀơi ƀa dih Khua Yang. Laih rơkâo iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n, gơmơi dŏ čang gŏn kơ ding kơna Ih, Khua Yang hmâo hrăm jơ̆ng laih, boh nik nak anai, neh anai mơ̆n ƀing gơmơi, tơkrah huyện Ia Grai ƀing gơmơi, hmâo pluh dôm boh čô, kar hmâo hrăm giŏng laih, dŏ čang gŏn, sang Ơi Adai klôm, dưm dăp, jao bruă, nao wai sang Ơi Adai, anih anai anih adih, ơ Khua Yang. Ding kơna Ih, Ama Daniel, ñu hmâo tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing gơmơi, nao wai gah sang Ơi Adai Brŭk, Ngol dih, laih anŭn amăng anih gah plơi Brel, plơi Čut, sa dua, ñu rơhông hĭ, kơƀah hĭ mơnuih, laih anih gah ƀơi mŭt dih, ăt kơƀah mơnuih mơ̆n ơ Khua Yang. Gơmơi čang rơmang Ih pô Khua Yang dưm dăp hiư̆m pă kiăng kơ bruă Ih, sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang, ñu dŏ huai kơƀah ôh mơnuih tui nao djru, pơkơtang pơjăp. Yua kơ ƀing gơmơi hơdip rơnŭk anai, lu hơdră yang sat ñu plư pleč, lu hơdră yang sat ñu brơi rai mơnuih pô laĭ hlâo ƀlŏr, tơgŭ đĭ kiăng kơ plư pleč lu boh sang Ơi Adai ƀing ană triu ană bă Ih Khua Yang Ama. Kâo rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai Breng gơmơi, hmâo tơlơi pơmĭn kiăng kơ kra glaĭ rơgong gah anăp anai, čang rơmang Ih pô djru, laih anŭn abih bang ƀing sang Ơi Adai ƀing gơmơi, ƀing ayŏng adơi mă bruă, kiăng kơ dưi mă bruă Ih Khua Yang Ama. Kâo rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n kơ boh nik nak bơyan lim anai, jing hmâo anih gah kơdư, hmâo ia lip, Ơ Khua Yang, kơnang Ih wai lăng pơgang djru abih bang ƀing ană bă, ƀing đaŏ Ih pơ anŭn. Hmâo ia prŏng biă mă ñu lip, laih anŭn tăp năng lip sang, lip mua pơdai, lip glai tơnah, lip xe, laih lŏm ta tơlơi răm rai. Ơ Khua Yang, amăng bơyan hlim anai Khua Yang, kơnang Ih wai lăng pơgang djru abih bang Ama. Mông anai Khua Yang kâo rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih, Khua Yang djru iâu laĭ pơala brơi ƀing hơdôm hơget tơlơi kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih ka djŏp klă tŭm ôh Khua Yang. Kơnơ̆ng Ih thâo abih bang laih anŭn dŏ hrŏm djru pơkơtang pơkơjăp brơi amăng rĭm boh sang Adai, amăng čar Việt Nam ƀing gơmơi, laih anŭn amăng rĭm boh sang Adai, ơ Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih kâo Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao hơdră kơ tơlơi mă tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang mă tơlơi pơyơr. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta pŏk amăng hră tơlơi adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč dih, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, wăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi mơak lŏn tơnah, ih grĕng đôč kâo, Ih pô čum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo kơ tha sang yang Ơi Adai, đĭ rai pơ kơnơ̆ng pioh mông iâu laĭ. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih Ama. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih, ơ Ama hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mlam đih pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Yang mơguah anai, ơ Khua Yang, Ih pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral, wơ̆t tơdah hơjan lĭm, samơ̆ bơni kơ Ih, dưi djru tơlơi khăp Ih amăng pran jua rĭm čô gơmơi, dưi rai truh ƀơi sang yang Ih. Kơkuh kơ Ih jing Ơi Adai, Pô brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, ơ Ama. Ƀơi mông anai, ơ Ama, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ phung sang Adai Ih, kiăng pơyơr đĭ hơget dram gơnam ană bă Ih. Ơ Khua Yang, Ih hmâo pha brơi kơ ñu amăng sa hrơi kơm rơgao, tơlơi wih wăng mă bruă. Ơ Khua Yang, hơget gơnam ñu hmâo, ơ Ama, mơguah anai ñu ba rai ƀơi sang yang Ih. Mơ̆ng tơlơi hơdip ñu, mơ̆ng bah jơlah ñu bơni kơ Ih. Mông anai ñu pơyơr đĭ gơnam ñu kơ Ih, ơ Ama. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, Ih thâo pran jua rĭm čô gơmơi. Đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đa sĭ hla rơ̆k sơ̆k, đơđa pơgrô bui mơnŭ, đa ngă nai kai, ơ Ama. Dôm tơlơi gơñu pơyơr đĭ kơ Ih, ơ Ama. Rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, ơ Ama, tuh brơi tơlơi hơget gơñu hmâo pơrơngiă laih pơyơr đĭ kơ Ih. Ih či brơi mơ̆ng tơlơi hơdip amăng tơlơi đaŏ kiăng thâo dŏ jĕ giăm. Laih mơ̆ng tơlơi hơdip ngua pơdai boh tơroh, boh lu, đĭ lu, yua boh tơlơi pơhiăp Ih laĭ laih kơ gơmơi rĭm čô. Kiăng rĭm čô ƀing gơmơi pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Ƀơi anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh ôh. Ơ Ama, ră anai Ih ngă bĕ pran jua rĭm čô ană bă Ih thâo pơmĭn hơget gơmơi hmâo lŏn tơnah, ñu thâo răm, thâo rơngiă. Tơdah gơmơi pioh amăng Ih, ơ Khua Yang, sa hrơi adai gơmơi či tŭ mă tơlơi bơni hơơč mơ̆ng Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Mông anai, ơ Khua Yang, dôm dram gơnam ană bă Ih pơyơr anai, ơ Khua Yang, čang rơmang mơ̆n Ih djru tơpul tơlơi akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai Ih thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng, ơ Khua Yang. Gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Dŏ sa hơdră mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai anŭn jing tơpul ƀing tha hrăl. Amăng tơlơi adoh mrô 81, akŏ ñu tơlơi Ơi Adai pơhiăp. anai jing mông yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta či hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Thu prăp met amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ, tui hăng ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Abih bang ƀing ta prăp met pran jua ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng tŭ mă boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sa, khua pơtô ding kơna Ơi Adai Ama Kli An đĭ rai pơ kơnưl kiăng pha boh hiăp, rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta jum boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo ƀing ta lăng đĭ pơ anăp anai. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Amăng hră Yakơ, črăn 1, jơlan 22 truh kơ 25. Rơkâo ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Samơ̆ ngă tui bĕ boh pơhiăp, anăm kơnơ̆ng hmư̆ đôč, laih anŭn pơlŏm ƀlŏr ƀing gih pô. Yua kơ tơdah hlơi pô hmư̆ boh pơhiăp samơ̆ ƀu ngă tui ôh, ñu anŭn kar hăng sa čô mơnuih lăng ƀô̆ mơta ñu amăng mơnil, lăng giŏng ƀô̆ mơta ñu, laih anŭn đuaĭ hĭ wơr bĭt mơtam hiư̆m ñu jing. Samơ̆ hlơi pô kơsem lăng ten en tơlơi juăt klă tŭm anai, jing tơlơi juăt ba glaĭ tơlơi rơngai, laih anŭn gir kơtir sem lăng, ƀu jing mơnuih kơnơ̆ng hmư̆ laih anŭn wơr bĭt hĭ ôh, samơ̆ jing sa čô ngă tui, mơnuih anŭn či hmâo tơlơi mơyun hiam amăng bruă ñu. Rơkâo ƀing ta pơkŏp pĭt kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ơi Adai ah, mông anai mơnao pơ anăp Ih kiăng hrăm tơlơi pơhiăp Ih. Rơkâo mơ̆n Ama kiăng djru kâo, kiăng pơhiăp djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng, kiăng pơrơđah amăng tơlơi sĭt Ih. Kiăng ană bă Ih thâo krăn, kiăng ngă tui Ama. Mông anai pơyơr jao pơ anăp Ih. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai tơber. Mơguah anai jing hrơi tơlơi hơdơr, hrơi tơlơi hrăm ih, hrăm boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta thâo laih tơlơi anŭn. Hrăm tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta bŏ tơlơi hling hlang, tơlơi ƀing ta pơkŏ pơjing tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai. Hrup kơ tơlơi amăng tơm mŭt hơjuh rơgao anŭn, pô wai lăng sang Ơi Adai pơrơđah đĭ tơlơi hrăm ƀing ta. Ƀĕ kơ 1000 mơnuih hrăm tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Lu amăng čơđai, hlăk ai, wơ̆t tha, wơ̆t đah rơkơi tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn yơh ƀing ta hơdơr tơlơi hrơi hrăm boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta nao hrăm laih tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Amăng tơlơi hơdră anai, hơdră adih, tơlơi pô anai, pô adih pơtô. Phŭn amăng anai tơlơi boh hiăp Ơi Adai yơh ƀing ta pơhrăm. Ƀing ta tơña glaĭ rĭm čô ƀing ta. Ta hrăm boh hiăp Ơi Adai kiăng ư ang pô hă? Ta hrăm boh hiăp Ơi Adai kiăng thâo hluh boh hiăp Ơi Adai. Thâo hluh ten rơđah đong, amăng anŭn yơh ƀing ta kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Hmâo lơi juăi hrăm boh hiăp Ơi Adai anŭn. Hrăm hrăm giŏng laih ƀu ngă tui. Ta hrăm boh hiăp Ơi Adai, kiăng tơlơi thâo krăn tơlơi sĭt anŭn ngă hiư̆m pă ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Anŭn tơlơi hơdơr hrơi tơlơi hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai ră anai lĕ. Kâo kiăng ƀing ta pơmĭn hrŏm hơbĭt tơlơi akŏ ƀing ta lĕ. Ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Boh hiăp Ơi Adai kiăng laĭ ƀing ta hrăm tơlơi hơget ƀing ta hrăm anŭn, hơdơr hơget anŭn. Ñu laĭ pơthâo ƀing ta ngă hiư̆m pă anŭn. Ƀing ta ƀuh tơlơi ñu, ƀing ta thâo tơlơi mơ̆n gah anŭn. Ta ngă tui tơlơi ñu anŭn. Yua laĭ tơlơi anŭn yơh tơlơi mơguah anai ƀing ta nao tơlơi yeh, ñam yeh tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai anai. Kiăng laĭ mơ̆ng anŭn tơlơi kơñăm ƀing ta laĭ ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Anŭn ƀing ta kơnang tơlơi jơlan phŭn ƀing ta jơlan 22 anŭn. Ƀing ta ƀuh tơlơi amăng jơlan phŭn ƀing ta anŭn. Amăng anŭn ñu laĭ hơget? Ngă tui bĕ boh hiăp. Kiăng laĭ ngă tui bĕ boh hiăp Ơi Adai. Amăng jơlan 25 rơkơi mơ̆n, 25 ƀing ta đŏk lĕ. Ñu laĭ mơ̆? Ngă tui. Tơdang amăng jơlan 25 ñu laĭ tơlơi juăt amăng anŭn. Kơnh ƀing ta tơlơi hrăm amăng tơlơi anŭn. Anai mrô sa ƀing ta nao tơña. Hơdră jơlan, sa prŏng ƀing ta tơña, hơdră jơlan tơlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Ñu khŏm, tơlơi ñu khŏm hmâo thứ tự mơ̆n yơh. Ta tơlơi mrô sa hơget, mrô dua hơget, mrô klâo hơget, mrô pă hơget, ƀôdah mrô hơget tŏ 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 tui anŭn. Tui anŭn. Nge ƀing ta tơlơi anŭn, ƀing ta tơ̆ng nao hrăm boh hiăp Ơi Adai, ta khŏm prăk met mơ̆n yơh. Hă? Tơlơi blung hloh hloh, blơi boh hiăp Ơi Adai mơ̆n. Blơi boh hiăp Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng blơi hră. Tơlơi hră boh hiăp Ơi Adai. Tŏ tui dơ̆ng blơi hla ar. Hă? Hla ar. Ta kiăng čih. Hră anai, hla ar anai. Gai čih. Ƀing ta nao hrăm. Hă? Amăng anŭn hiư̆m pă? Mơ̆ng. Hă? Tơlơi anŭn ñu. Amăng anai rơkơi mơ̆n. Ƀing ta kiăng tơlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai anŭn. Ta khŏm hmâo lập kế hoạch ƀing ta mơ̆n kơ. Tơlơi hơdră ƀing ta tơ̆ng ngă hiư̆m pă anŭn mơ̆n kơ. Ƀing ta či tơlơi mă ngă tui kơ. Tơlơi amăng boh hiăp tơlơi anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta đŏk tơlơi jơlan 25. Ñu laĭ hiư̆m pă? Mrô sa, hơdră jơlan ƀing ta kiăng tơlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tui anai. Kơsem lăng ten en. Ñu čih tui anŭn. Ñu laĭ kơsem lăng ten en. Hă. Anŭn ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta kơsem lăng ten en boh hiăp Ơi Adai. Luăt ƀing ta ngă tơlơi anŭn gah. Ten en gah. Hiăp anŭn amăng anai ñu kơsem lăng ƀing ta pŏk hră boh hiăp Ơi Adai ƀing ta, hơdôm hră Ơi Adai pơhiăp ƀôdah ta iâu anŭn. Kâo juăt iâu hră Ơi Adai pơhiăp. Ƀing ta pŏk anŭn ta kơsem lăng ten en boh hiăp Ơi Adai, amăng ñu čih, amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi ƀing ta kơ tơlơi ta ƀu kơsem boh hiăp Ơi Adai, hiư̆m ta kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai anŭn. Thâo tơlơi boh hiăp Ơi Adai anŭn. Amăng anŭn čih tơlơi gru arăng ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai hmâo mơ̆n. Gru arăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai hmâo mơ̆n. Tơlơi pơtă Ơi Adai pơtă kơ rĭm čô ƀing ta ngă tui. Ta kŏng kơsem amăng tơlơi ñu anŭn. Tơlơi Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă anŭn. Tơlơi hơget? Ten en. Gơmơi laĭ kơsem lăng đen halen. Tơlơi đen halen. Anai arăng kơsem ñu pă, đŏk ñu laĭ dôm tơlơi boh hră Ơi Adai từng lời từng chữ, đŏk amăng ñu čang ngă hiư̆m pă, đŏk nao rai, nao rai. Kiăng ta ƀuh amăng tơlơi sĭt Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă anŭn. Ƀu djơ̆ ƀing ta đŏk hơwơ̆t thâo hluh ôh. Anŭn tơlơi ta pơhrăm mơ̆ anŭn. Ta pơhrăm mơ̆ ta đŏk amăng anŭn ta kơsem amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Luăt ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă. Đơđa arăng tơlơi amăng anai kơsem lăng ten en, ană mơnuih kơnơ̆ng hmư̆ boh hiăp hlăk ƀing ta hmư̆ ră anai anai. Hiư̆m pă hră anai đơ̆ng anai ƀing ta đŏk đŏk anai. Lu mơnuih đŏk lĕ găn laih. Hơi, boh hiăp anai kâo thâo ƀă. Ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng ƀă, hmâo lĕ ƀu. Kơ ñu čih nao hmư̆ amăng anai mơ̆n. Tơhrơi tui dŏp dă. Anai tơlơi hơdră anŭn ta hrăm laih. Amăng anŭn kiăng laĭ ta ngă tui anai. Tui anŭn. Tơlơi hơget amăng anŭn ƀing ta hrăm anŭn. Amăng anai blung hloh hloh ƀing ta kơsem lăng ten en. Kâo mĭn tơlơi ƀing ta pơhrăm ñu đen hlen biă mă. Dah ta hmâo tơlơi mông hrơi ñu lu. Ta pơhrăm ta lăng. Đen hlen. Dah ta pioh mông ta ƀiă đôč, ta ƀu đen hlen boh hiăp Ơi Adai. Hrup ding kơna čang pơtô boh hiăp Ơi Adai. Ñu ƀu, ñu mă nao. Sa hŏt rơjuh ƀiă hloh. Amăng ñu nao jĕk tơmơ̆n. Ñu nao bruă tơmơ̆n. Boh hiăp đom amăng akŏ ñu. Ñu ngă hiư̆m pă, pơmĭn nao kiăng pha kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Jar hiư̆m pă. Amăng anŭn yơh tơlơi pơmĭn nanao yơh. Amăng hrơi năm ñu kơĭt glaĭ amăng tơlơi ñu anŭn. Kiăng pha kơ tơlơi sang Ơi Adai. Ha, ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ƀing ta kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta lăng amăng tơlơi hră anŭn hơget. Hrup hră anai čih hơget. Ƀing ta či ngă hiư̆m pă. Tui anŭn, ƀing ta či ngă. Amăng mrô dua dơ̆ng. Amăng anai ñu laĭ: Gir kơtir sem. Lu wơ̆t ta hiư̆m pă. Ƀu anăm gir. Hmư̆ tơlơi rơngot tui anai. Ñu laĭ sa čô đĭ pơtô amăng boh hiăp Ơi Adai. Kơnơ̆ng ƀuh tơlơi pô pơtô anŭn. Ñu prăk met su anŏk anih ñu tơlơi ngă hiư̆m pă kiăng kơ pĭt. Ñu kiăng kơ tơlơi ƀu mơai mơ̆ng. Yua ñu ƀu ak pô anŭn thâo mă. Samơ̆ pô anŭn đĭ, tơlơi pơtô anŭn hơget. Boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta khŏm tơlơi hiư̆m pă. Gir kơtir, sem lăng dơ̆ng, tơlơi ñu sem lăng đôč ten en. Anai ñu hmâo gah akŏ ñu anŭn, gir kơtir. Ha. Ta hiăp anŭn gir kơtir, ta gir kơtir. Pơtô ƀing ta anai jik bruă tơ anŭn, hơjan hơlim hrup ƀing ta anai. Iă tơlơi Yuan phang anŭn, ƀing ta kơtir mă bruă. Anŭn. Yua hơget iă ñu hmâo tác động nao ƀing ta anŭn. Hơjan hmâo tơlơi ruh amăng ƀing ta anŭn. Ƀing ta khŏm gir nao anai. Boh hiăp Ơi Adai ha. Wơ̆t tơlơi ruă pran jua kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Wơ̆t tơlơi truh amăng sang anŏ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta gir kơtir sem. Hrup hăng tơlơi pô sa ngă gơ̆ng jơlan glaĭ. Amăng tơlơi truh sang anŏ. Hiư̆m, ta pơmĭn hiư̆m pă. Ơi Adai hơi. Brơi tơlơi truh anai adih hơi. Git lăng boh hiăp Ơi Adai lui. Git nao jơnum pô ta ƀôdah ngă hiư̆m pă tơ kơđai glaĭ. Hmâo ƀu. Djơ̆ ñơn ƀing ta ƀu gir ôh. Boh hiăp Ơi Adai ƀing ta khŏm gơdĭ tơlơi gir kơtir kơ ta kơsem. Amăng boh hiăp ñu. Lu wơ̆t ƀing ta hiư̆m pă, ta ƀuh glaĭ tơlơi hơget truh ƀing ta ƀu anăm gir ôh. Tui anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă, Ơi Adai pơđur kơ rĭm čô ƀing ta ngă hiư̆m pă, ƀing ta khŏm gir kơsem. Hơnai tơlơi ană bă ta, ta hmâo ană bă. Jing ƀing amĭ ama pơtŏp ană bă kơsem lăng boh hiăp Ơi Adai ten en đŏk. Hrup ană ƀing ta čơđai, ñu hrăm boh hiăp Yuan. Ñu đŏk Yuan lĕ, ñu đŏk Yuan ñu lĕ, hơbĕč hơbăng, hơbĕč hơbă, hơbĕč đơi, ñu čuăn wơh. Ta thâo ñu đŏk boh hiăp Jrai ƀing ta. Tĭng tăng. Bơ čơ jrok lu hrup jak iâu tơlơi gih lĕ kơyâo klor. Ăt kâo dŏ iâu ka ƀuh rơnĕ mơ̆ng anŭn mơ̆n. Brơi năng ană ƀing ta đŏk tơlơi boh hiăp Jrai. Ƀu thâo. Ta kiăng ñu thâo hiư̆m pă. Kơsem lăng pŏk boh hiăp Ơi Adai. Dŏ hrŏm hơbĭt ñu, kiăng ñu đŏk boh hiăp Ơi Adai. Ka brơi ƀơi pă ka geh ƀing ta pơkra ƀơi anŭn. Tui anŭn. Ta ngă tơ anai ƀu djơ̆ ha hrơi dua hrơi. Gir tir pơtăp ană bă ƀing ta. Lăng sem boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta ngă kơ bruă anŭn. Ta nao hrăm boh hiăp Ơi Adai arăng pŏk pŏk tơlơi hrăm. Ƀing ta nao hiam laih. Pô ƀing ta nao hrăm. Hiam biă mă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ih biă mă yơh. Ƀing ta glaĭ pơ sang, hiư̆m pă dơ̆ng. Ta pơtăp ƀing brơi ană ƀing ta, kơsem lăng boh hiăp Ơi Adai. Ngă gah, tơdah mơ̆ng anai kâo laĭ. Dôm čô pơtăp ană đŏk boh hiăp Ơi Adai. Rĭm klăm ƀôdah rĭm guah thơ, ƀơi pă sa hrơi sa wơ̆t ƀing ta đŏk thơ. Yơr ngăn dôm čô. Anai yơh tơlơi ƀing ta khŏm hiư̆m pă gir tir, ta gir ƀơi. Ta lăng lĕ sang anŏ ƀing ta dơ̆ng. Ta ngă kơ tơlơi anŭn. Ding kơna tơlơi pơmĭn ñu ngă hiư̆m pă, boh hiăp Ơi Adai, kiăng ƀing ană bă Ơi Adai kơsem lăng hmư̆, hrup amăng sang Ơi Adai klôm, ngă tơlơi biă rai, tơlơi klĭt rai, tơlơi hră, rĭm hrơi đŏk boh hiăp Ơi Adai. Ñu kiăng hơget? Kiăng ƀing ta đŏk, ñu anŭn tơlơi arăng pơblang, arăng yaih wơh. Hrup ƀing ta ƀu djơ̆ ta đŏk đôč amăng hră Ơi Adai, ñu anŭn arăng tơlơi kiăng Ơi Adai kiăng ngă ƀing ta hiư̆m pă. Tuč ñu laĭ kiăng ƀing ta iâu laĭ ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Amăng anŭn čih tơrai. Hrup kơ sŭp mì tôm ƀing ta ƀơ̆ng wơh anŭn. Kơnơ̆ng ƀing ta plĕ pioh ñu ta, ia ƀing ta ƀơ̆ng nao yơh. Samơ̆ ƀing ta hiư̆m pă? Ƀĭ mă, ƀĭ mă tăng đŏk mơ̆ đa đa. Lu mơnuih anai đăng ký tơlơi đŏk hră anŭn. Gir. Yua ñu thâo ñu anŭn tơlơi boh hiăp anŭn lĕ anŭn. Pơčrang brơi jơlan ñu rơbat anŭn. Hrơi pă ñă, hrơi anŭn, hrơi pă ñă, hrơi ñu anŭn. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta ngă laih, pơtŏp brơi ană ƀing ta dơ̆ng. Gir ră. Amăng mrô klâo, boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng hơdră jơlan ƀing ta, ta lập kế hoạch ƀing ta anŭn kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai hiư̆m pă ta nao tơlơi ñu anŭn. Dah ƀing ta ƀu ngă nanao tơlơi ñu hiư̆m pă. Wơr. Amăng anai čih tơlơi anai. Anăm kơnơ̆ng hmư̆ laih anŭn wơr bĭt hĭ. Kiăng lĕ wơr bĭt ngă tui boh hiăp Ơi Adai anŭn. Ƀing ta anai ta hmư̆. Kâo yơh lĕ tơlơi hmâo boh hiăp Ơi Adai, hră Ơi Adai pơhiăp, hmâo hla ar, hmâo gai čih. Ƀing hlơi jing hlăk ai hơnai, čơđai hơnai, amĭ ama ñu đầu tư brơi lu anŭn. Hră Ơi Adai, hla ar gai čih. Ñu čih, ñu pioh, ñu pioh, ñu pioh ƀơi tơlơi, ta hiăp tui Yuan tŭ, tŭ ƀing ta anŭn. Ƀing ta hmâo sang anŏ, hmua kơnh ta hmâo sang anŏ, kơnh ƀing ta ĕp lĕ. Sem lĕ. Lu tơlơi mơnuih đưm ƀu hmâo hră. Ñu ngă pô ñu. Ñu mă hră tơlơi nao hrăm anih sa truh anih 12 hră anŭn. Ta jak ƀuh đa năm Ali, ƀôn Ali anŭn. Ñu krĕ mơ̆ krah anŭn. Ñu ngă sổ, ta iâu tui Yuan tơl. Ñu krĕ mơ̆ krah anŭn. Ñu mă tờ báo ta lĕ anŭn, hla đông anŭn. Ñu ta lĕ ñu ƀŏk lĕ anŭn. Ñu lom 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 ngă čih anăn ñu tơl. Nao hrăm ñă tơlơi ñu anŭn. Tơl ƀing ta hmâo sang anŏ ta pioh anŭn ƀăng anŭn ta hrăm, ta hmâo sang anŏ ta lŭk glaĭ amăng tŭ ta anŭn. Ĕp glaĭ mơ̆ng ƀing ta čơđai ƀuh glaĭ abih ƀing ta čih. Anŭn tơlơi sa čô hiư̆m pă. Kơsem lăng, ten en, gir dơ̆ng. Ƀăng anŭn yơh, huĭ ta wơr ta čih glaĭ ƀơi hră anŭn. Kiăng ƀing ta ngă tui ñu. Yua ană mơnuih lu tơlơi wơr. Kâo anai tơlơi ƀĕ 40, lu tơlơi wơr laih. Hơnai tơlơi công nghệ arăng tơlơi ñu hiam mă ñu brơi ƀing ta điện thoại. Tŏng ngă hơget báo thức ƀing ta, laĭ pơthâo ƀing ta. Ta kơnơ̆ng tit ƀơi anŭn đôč. Čih pioh abih ƀơi anŭn đôč. Rĭm guah rơ ƀing ta. Ta kiăng ñu rơ ƀing ta 2 mông mlam ñu dŏ rơ ƀing ta đôč. Tui anŭn. Ră anai ƀing ta tơlơi yua lu ñŭn huĭ ƀing ta wơr. Ngă brơi ƀing ta tơlơi hiư̆m pă kiăng rơ ƀing ta. Ta khŏm tơlơi dră jơlan ƀing ta kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta khŏm ngă tơlơi abih pran jua. Ƀu djơ̆ ƀing ta tơlơi kiăng hmư̆, kiăng ƀĭ, kiăng dơ̆t ngia, kiăng pĭt tui pô ƀing ta. Ta kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Khŏm ngă hiư̆m pă, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hmư̆ đôč. Lu mơnuih ñu mă, hmư̆ đôč wơr. Hmư̆ đôč, git ngă tui yơh kiăng laĭ anŭn. Amăng boh hiăp anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta amăng hră Yakơ anai. Ƀing ta đŏk jơlan 22 ñu laĭ. Anăm kơnơ̆ng hmư̆ đôč. Ñu laĭ anăm kơnơ̆ng hmư̆, luăt ƀing ta. Hmư̆, huai ča. Hă? Ăk yơh. Boh hiăp Ơi Adai, khă ƀing ta, anăm ƀing ta hmư̆, ñu kiăng ƀing ta hmư̆. Hrup ră anai ƀing ta hmư̆. Ƀing ta nao hrăm boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta hmư̆, arăng pơtô pơblang ƀing ta, ta hmư̆. Tui anŭn. Luăt ƀing ta hmư̆, hăng tơlơi kơñăm amăng anŭn, ƀu djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi kơñăm, hmư̆. Kiăng ư ang pô. Hmư̆, kiăng ngă ƀă pơrơđah ƀing ta, hloh pô pơkŏn. Djơ̆, Ơi Adai laĭ, hmư̆ djai ñu anŭn. Ñu hmư̆, ta laĭ kiăng ƀing ta hmư̆, ngă tui. Ƀu djơ̆ hmư̆ wơr ôh, amăng anai ñu laĭ hiư̆m pă, laih anŭn pơlŏm ƀlŏr ƀing gih pô. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă, dah ƀing ta hmư̆ đôč anai, ƀing ta ƀu ngă ôh anai. Pơlŏm ƀlŏr. Kâo laĭ tơlơi boh hiăp anai dah arăng iâu mơ̆, ñu laĭ ƀing ta hlĕnh ƀlŏr, plĕč, ñu laĭ ƀing ta ăk. Ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ƀu djơ̆ tơlơi ăk nanao ôh. Boh hiăp Ơi Adai hrup ƀing ta hrăm laih hlâo anŭn. Ñu rô, ñu đuaĭ nao truh amăng mă mơnuih ƀu ƀuh ôh, pran jua ƀing ta jŭ sa tơlơi hơget ƀing ta ngă, boh hiăp Ơi Adai ñu wer hluh abih tơlơi ƀuh abih tơlơi anŭn. Anai ta hmư̆ anŭn ngă ƀing ta hiư̆m pă, ruă. Ngă ƀing ta hiư̆m pă, pơkơtang pran jua ƀing ta. Ñu hmâo tơlơi alum ƀing ta, boh hiăp Ơi Adai. Anŭn mơ̆ng anai hiư̆m pă, ta khŏm hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hmư̆ ƀing ta hmư̆ kiăng laĭ ngă tui anăm hơlĕnh ôh. Anŭn mơ̆ng anai jơlan 23 ñu laĭ, yua kơ tơdah hlơi pô hmư̆ boh hiăp Ơi Adai samơ̆ ƀu ngă tui ôh anai. Ñu laĭ kar hăng sa čô mơnuih tơlơi lăng ƀô̆ mơta ñu mơ̆ng mơnil. Anai tơlơi rup sa čô tơlơi ñu kiăng pơhmô brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Dah ƀing ta kơnơ̆ng hmư̆ đôč, ƀu ngă tui ôh, wơr hĭ anŭn, ñu laĭ. Ƀu phara ôh sa čô lăng ƀô̆ ñu ƀơi mơnil. Lăng mơnil lĕ ră anai lĕ năng ai ñu tơlơi đah kơmơi ñu lăng mơnil lu hloh kơ đah rơkơi. Năng ai. Samơ̆ hmâo mơ̆n đah rơkơi lăng mơnil lĕ kar hăng đah kơmơi lăng. Samơ̆ đah kơmơi lăng tỷ lệ phần trăm anai ta tính ñu anai. Đah kơmơi lăng lu hloh, kiăng laĭ tui anŭn. Hă? Lăng hơget? Lăng hơget? Lăng ƀô̆. Lăng ƀŭk ñu. Lăng tơlơi ñu. Hiư̆m pă, geh kă. Lăng tơlơi hiư̆m pă, đŏk ar. Lăng abih anŭn. Bơnik mơ̆ng anŭn lăng hơget? Lăng ƀô̆ hmâo hơget mơ̆n, ƀruih mơ̆n. Hmâo tơlơi hơdăng gŏ mơ̆n. Lăng ƀô̆ ƀing ta. Ta lăng anŭn, ôh, dah ta lăng. Ƀuh hơdăng gŏ ƀơi ƀô̆ ƀing ta. Hă, ai ñu anai. Đuaĭ ñu. Hmâo lĕ juăi tui anŭn. Hmâo. Hơmĕk tơlơi hơdăng ƀôdah hơget tŏ mơ̆n. Đuaĭ ñu ƀă. Ai ñu, ai ñu. Dah arăng ƀuh ta ñu ƀă. Klao. Klao kơ ta, ñu mŭč kơ ta. Ñu laĭ ta. Hă? Ta mă tŭ tơlơi pơlâo hyu pơlâo hĕnh đôč. Dah ƀing ta ƀuh rơmet ƀô̆ ƀing ta. Ñu ta. Tơdah klep ƀơi anŭn. Ƀing ta hiư̆m pă. Ta hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ta ƀu ngă tui ôh. Hiư̆m pă. Sa čô ding kơna, sa čô tha yang, ƀing tha yang, ƀing ding kơna, ƀing tơlơi, ƀing đaŏ hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ƀu ngă tui ôh. Hiư̆m pă. Arăng rŏ ruai. Tar ƀar anŏ anih. Tơdah arăng thâo. Ñu laĭ tơlơi đaŏ anŭn, anai, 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 anai. Mŭč mač ta. Ră anai tơlơi lu arăng ră ruai. Mơ̆ng anai ñu laĭ tŭm num kă jơ̆ng ôh, ñu đŏk jơlan 24 ñu ten hloh ñu laĭ. Lăng giŏng ƀô̆ mơta ñu, laih anŭn đuaĭ hĭ wơr bĭt, wơr bĭt mơtam hiư̆m ñu jing. Ƀing ta hrăm boh hiăp Ơi Adai, ƀu pơmĭn djah, ta ngă hơget tơlơi hrăm hơget anai, tŭ yua mă tŭ tơlơi hrăm hơget. Ta ƀu nao kơñăm pơ anŭn, hrăm. Kiăng yua laĭ, yua laĭ đối phó ta kiăng hrăm kơ jơ̆ng hơdră anŭn đôč. Ta hrăm anŭn kiăng ƀuh ƀăng anŭn ta ngă hơget, ta hmâo hrăm tui anŭn kă. Hrup ƀing ta tơlơi kơñăm mơnil lăng ƀô̆ ƀu djơ̆ ôh lăng. Tơlơi lăng đôč. Tơlơi kơñăm kiăng mă đuaĭ abih tơlơi sat amăng drơi jăn ƀing ta, amăng ƀô̆ ƀing ta anŭn. Kiăng hiam amăng anŭn, mă ta rơbat anai. Boh hiăp Ơi Adai rơkai mơ̆n. Tơlơi mă tŭ amăng tơlơi pơhrăm ƀing ta, tơlơi hơget ƀing ta kiăng ngă tui. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi mơ̆ng pă anai ñu laĭ ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Hlâo ƀing ta tơlơi rơbat nao ngă tui boh hiăp Ơi Adai lĕ, kiăng hiăp anŭn mơ̆n tơlơi ƀu ngă tui hrup kơ laĭ mơ̆n anai. Ană ding kơna, ƀing ding kơna, ƀing tơlơi tha yang, ƀing đaŏ ƀing ta lĕ pơtŭm abih jing ană mơnuih ƀing ta mă, ƀing đaŏ ƀing ta kiăng laĭ anŭn. Ƀu djai ôh. Hmư̆ arăng ră ruai. Mơ̆ng anai kâo kiăng laĭ tơlơi dua čô ƀing, tơlơi ƀing đaŏ. Ƀing đaŏ anŭn phara, ƀing đaŏ, đaŏ phara. Ñu ră ruai tơlơi gơ̆p. Ñu ruai tui anai. Plơi Ƀu pơhră, kơnơ̆ng hmư̆, wơr hĭ. Ƀing ta tŏ tui mrô pă. Ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Ñu hmâo sa, dua, klâo, pă. Anŭn yơh tơlơi hơdră jơlan ƀing ta, kiăng ta lăp kế hoạch ta ngă hiư̆m pă, kiăng ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Hă? Hrup ƀing ta hrăm boh hiăp mơ̆ng anai ta ƀuh tơlơi anŭn, kơñăm anŭn, ƀing ta ngă tui. Mơ̆ng anai čih dua wơ̆t tơlơi ngă tui. Ñu laĭ, amăng jơlan 25 ñu laĭ. Ƀu jing mơnuih kơnơ̆ng hmư̆ laih anŭn wơr bĭt hĭ ôh, samơ̆ jing sa čô ngă tui. Amăng jơlan phŭn ƀing ta ñu laĭ, samơ̆ ngă tui bĕ boh hiăp. Anai yơh laĭ, tơlơi ru ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai ƀing ta hmư̆. Ană mơnuih ƀing ta. Amăng tơlơi jak nao pơ sang, sang pơgang. Jak nao pơ sang jưh khách sạn. Jak nao pơ tơlơi sang hrăm nhà trường anŭn. Ñu hmâo tơlơi juăt čang amăng anŭn. Ƀing ta nao pơ anŭn, ƀing mơnuih thâo nao pơ anŭn. Ñu đŏk anŭn mơ̆, ñu đŏk nội quy anŭn, ñu đŏk pơ anŭn mơ̆, ñu huĭ, ñu nao pơ anih anŭn, ñu huĭ ñu ngă tơlơi soh glaĭ anih anŭn. Hă? Ñu đŏk tơlơi anŭn, ñu ngă tui tơlơi boh hiăp pô anŭn, ngă tui tơlơi boh hiăp amăng anŭn. Ngă pơ sang anŏ hmâo tơlơi juăt ngă tui amăng anŭn. Anŭn čar Israel đưm, ƀing Israel đưm, hiư̆m pă Ơi Adai brơi ñu 10 mơta tơlơi juăt. Tơlơi juăt anŭn. Ră anai Yêsu pơtô ƀing ta tơlơi kiăng ƀing ta ngă tui dơ̆ng. Tui anŭn. Anŭn tơlơi boh hiăp Ơi Adai, amăng anai čih tơlơi juăt. Anŭn boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta kiăng ngă tui, ƀing hrup ƀing ta lăng ta đŏk ñu ta lăng ñu anŭn yơh ƀing ta mă ngă tui amăng tơlơi ñu anŭn. Ƀing ta thâo tơlơi amăng anai amăng adih ƀing ta, ngă amăng lŏn ia ƀing ta hmâo mơ̆n tơlơi juăt kiăng ƀing ta ngă tui. Tui anŭn. Rĭm lŏn ia. Anŭn yơh amăng anai ƀing ta yơh. Ta đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai yơh hmâo tơlơi juăt brơi ƀing ta boh hiăp ñu kiăng ƀing ta ngă tui. Čang rơmang biă mă ƀing ta anăm hmư̆ đôč ôh, ƀing ta ngă tui. Dôm tơlơi pơtă. Amăng anai ƀing ta nao jĕč mĕč amăng tŏ tui. Dua prŏng. Yua ƀing ta mông lu. Amăng anai ană kâo čih tơlơi rup ană arăng pĭt anai dih ƀing ta lăng anŭn đa lu wơ̆t ƀing ta tơlơi hiư̆m pă ană mơnuih tơlơi. Pĭt gui anai dih, ƀu lăng anai dih, kơ glaĭ tui anŭn. Pơdah ƀiă. Mrô dua ƀing ta čih tŏ mơ̆n hŏ, ƀing ta nao mơ̆n. Amăng anai kâo ƀu tơlơi, kâo sĭt lĕ ñu ƀu pioh ôh ƀing ta čih. Klih yua ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Čih tui, tơlơi anŭn klih yua, dua. Klâo kơ dơ̆ng tơlơi tŭ yua kơ sa čô, kơ pô ngă tui boh hiăp. Ta nao jĕč mĕč amăng tơlơi anŭn. Klih yua ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai, klih yua hơget. Amăng boh hiăp Ơi Adai čih 25. Tui anai. Samơ̆ hlơi pô kơsem lăng ten en tơlơi juăt klă tum anai. Klih yua tơlơi boh hiăp Ơi Adai, hră Ơi Adai pơhiăp anai. Klă tum. Ană mơnuih ƀing ta pơtô, ƀing ta ƀu ƀuh tum num ôh. Ơi Adai ñu ƀuh tum num, ta ngă tui anŭn hmâo ba glaĭ tơlơi hiam kơ ƀing ta, ñu tum num, tơlơi Ơi Adai hrih pơjing ƀing ta, ñu brơi ƀing ta pơ lŏn tơnah anai, pioh ƀing ta hơdip pơ lŏn tơnah, tơlơi kơñăm ñu kiăng ƀing ta ngă hơget, ta đŏk boh hiăp Ơi Adai, ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai, ta ngă pơgiŏng tơlơi kơñăm mă Ơi Adai pioh ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai. Ngă tui anŭn. Tui anŭn. Tơlơi klă tum. Amăng anai kiăng laĭ hiư̆m pă, yua hơget amăng anai. Boh hiăp Ơi Adai, Ơi Adai pô mơ̆ brơi. Ban bố, yua lĕ mặc khải. Ñu brơi ƀing ta, ñu, tơlơi ñu pơrơđah brơi ƀing ta. Ơi Adai pô. Boh hiăp Ơi Adai kiăng Ơi Adai pô. Ñu boh hiăp ñu klă tum. Hơget amăng anŭn ƀing ta kiăng hrăm, kiăng ngă tui anŭn amăng ñu yơh, tum num amăng ñu anŭn. Tơlơi kơñăm ƀing ta, anai ñăm ñu pioh ƀing ta amăng lŏn tơnah kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp ñu. Hrup tơlơi rŏ ruai tơlơi pơhiam, khăp mơnuih jur dăm, hrup tơlơi khăp tơlơi ană tơrit, lu mơta tơlơi. Ƀing ta ngă. Amăng anŭn tơlơi khăp ñu brơi ƀing ta. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ, ƀu hmâo tơlơi juăt pơkŏn mă ñu laĭ, hiam hloh kơ tơlơi boh hiăp Ơi Adai, kiăng laĭ anŭn. Ñu tơlơi hiam brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Amăng tơlơi boh hiăp phŭn ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta dơ̆ng ñu laĭ hiư̆m pă. Tơlơi boh hiăp anai yơh ñu ngă hiư̆m pă. Ñu tơlơi, ñu laĭ người sáng tạo anŭn boh hiăp anai lĕ ñu mă bruă pran jua rĭm čô ƀing ta. Boh hiăp phŭn ñu laĭ. Boh hiăp anai. Klih anŭn ƀing ta ngă tui. Ñu klă tum. Ñu mă bruă ƀing pran jua ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui tơlơi kơñăm Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai kiăng. Kiăng laĭ tơnăn. Anai, lu ană mơnuih ƀing ta pơtô anai, ñu tơlơi ƀu tŭ mơnum ƀăng anŭn ôh, ñu kơƀah pơ anai kơƀah. Tơlơi boh hiăp Ơi Adai ñu tŭ mơnum kơ rĭm čô ƀing ta. Sa. Mrô dua tơlơi boh hiăp Ơi Adai ñu ba glaĭ tơlơi rơngai kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng jơlan B, 25 B ñu laĭ. Tơlơi juăt ba glaĭ tơlơi rơngai. Klih yua anŭn. Tơlơi ƀing ta ruăt. Kâo hiăp mơ̆r biă hă. Luăt tơlơi ƀing ta, tơlơi tah ƀing ta ngă tui tơlơi sar eh ƀing ta. Ngă tơlơi ƀing ta hơr anŭn, ƀing ta hlŭn tơlơi ñu anŭn. Ƀu rơngai ƀing ta ôh. Tơdah ƀing ta ngă tui yang rơbang yang sat anŭn, ƀing ta ƀu rơngai. Ñu brơi ƀing ta ngă ƀăt. Ñu yang, ñu črâo mơ̆, ñu črâo bui, ñu črâo hơget anŭn. Ñu ƀu rơngai ƀing ta, ta kră ta krin ƀing čô ƀing ta đôč. Tơlơi juăt Ơi Adai, tơlơi khăp. Ñu ta ngă tui ñu, pran jua ƀing ta hơjol, mơ̆ng ta ngă tơlơi hơget ñu hơjol, ƀôl đôč. Anŭn ñu rơngai, rơngai sĭt kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai lĕ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi ăt mơai amăng rĭm čô ƀing ta. Rơngai. Tơdron. Wơ̆t ƀing ta tŭ tơlơi gleh glan, tơlơi tŭ tơnap tap, gir run amăng ñu anŭn. Samơ̆ ƀing ta bŏ tơlơi pơhrăp, tơlơi mơak mơai, tơlơi rơngai ăt đơi. Wơ̆t ƀing ta jĕ či djai. Tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Hling hlang biă mă tơlơi dưi mơyang ñu. Mrô klâo ƀing ta nao. Amăng anai tơlơi tŭ yua kơ pô ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Amăng anai čơlai 25 E tơlơi tuč ñu čơlai. Samơ̆ sa čô ngă tui mơnuih anŭn či hmâo tơlơi mơyun hiam amăng bruă ñu. Bruă ƀing ta ngă bruă hơget? Ƀing ta bruă hmua. Ƀing ta bruă kơphê, boh điêu, boh đa, kơsu. Ƀing ta gir amăng bruă ñu ngă amăng anŭn ta hmâo glaĭ boh ñu. Čem rong tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta đŏk boh hiăp ten ten ngă tui boh hiăp, ƀing ta hmâo amăng bruă ƀing ta ngă đŏk boh hră anŭn. Plơi mơi sa čô ƀĭ tơlơi hrăm ôh mơ̆ yua, ñu đŏk boh hiăp Ơi Adai, ñu hrăm ñu đŏk, ñu ñă boh hiăp Ơi Adai, ñă tơlơi adoh kar kaĭ ñă, ñă, ñă ngược tui anai. Kơ arăng pơtô ñu, ñu ñă glaĭ čơ anai. Ñu ƀu thâo boh hră ôh. Boh hră ƀu thâo. Ñu ngă nanao 1 thŭn, 2 thŭn. Thâo abih. Ƀing ƀu thâo tơlơi boh hră Yuan ôh. Hrăm hră Grek, arăng laĭ pơčah tơlơi hrăm boh hiăp. Ñu nao hrăm, arăng laĭ ñu, arăng đŏk amăng boh hră ñu čih ƀơi ƀang anŭn. Boh hiăp Ơi Adai ñu čih anŭn. Anŭn lĕ, bơ anŭn lĕ, bơ ôh, boh anŭn, boh hiăp Ơi Adai arăng laĭ. Boh ih đŏk tui anŭn, boh hiăp anŭn. Ñu đŏk sa tơlơi anŭn đôč. 1 thŭn, 2 thŭn ñu đŏk anŭn. Hơnai ñu thâo boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi tŭ yua mơ̆ng ñu. Ñu ră anai Ơi Adai yua ñu tơlơi tha thang yang chi hội. Ñu dơ̆ng ñu laĭ phó thư ký. Tui anŭn hă? Ding kơna ƀu thâo boh hiăp Ơi Adai ôh. Hơnai dơ̆ng ñu mă bruă, tơlơi mă, ñu hrăm čơ anŭn, mă bruă jing ding kơna Ơi Adai. Hă? Jing ding kơna Ơi Adai. Hơnai. Anŭn yơh ƀing ta hrăm boh hiăp Ơi Adai, Ơi Adai tơlơi pŏk klŏ klŏ anŭn. Ră anai tơlơi ding kơna wơ̆t tơlơi ƀing đaŏ ană bă ƀing ta. Ƀu brơi ôh ană ƀing ta lui đŏk boh hiăp Ơi Adai, hrăm boh hiăp Ơi Adai. Đŏk anŭn, Ơi Adai brơi tơlơi ñu kơhnâo amăng tơlơi ñu đŏk anŭn. Tŭ yua. Leng lăng tui anŭn. Ñu anŭn glơ̆ng glơ̆ng ih. Ƀing ta hrăp tui anai. Ƀing ta jing sa čô đŏk boh hiăp Ơi Adai tŭ yua. Ƀing ta amăng anai čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Amăng bruă ñu. Bruă kâo ngă bruă hơget, bruă ƀing ta ngă kơ bruă hơget. Ƀing ta pơtô ană bă bruă ƀing ta, ñu hmâo glaĭ tŭ yua amăng ñu anŭn. Ƀing ta pơtô hlăk anai, ƀing ta pơtô čơđai, ƀing ta pơtô tơpul anai tơl adih. Ñu ba glaĭ hmâo tŭ yua amăng mơnuih hrăm anŭn, amăng pô anŭn. Yua mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai yơh. Hiư̆m pă? Mă bruă pô ƀu đaŏ jing đaŏ kơ Ơi Adai. Pô ƀu thâo hluh boh hiăp Ơi Adai, thâo hluh boh hiăp Ơi Adai. Pioh tơlơi hơdip mă bruă Ơi Adai. Hmâo tŭ yua. Amăng ƀing ta ngă bruă hơget tŭ yua amăng anŭn. Hă, anăm ƀing ta laĭ, ôh, hrăm anai ƀu hmâo tŭ yua, ƀu hơget. Ñu hmâo tơlơi tŭ yua mơ̆n, hmâo tơlơi mơyun hiam kơ hăng rĭm čô ƀing ta Ơi Adai. Tơlơi boh hiăp Ơi Adai ƀing ta hrăm ñu mơyang ñu hling hlang tơlơi yơh, tơlơi anŭn. Anai yơh tơlơi boh hiăp Ơi Adai, tơlơi tă tăn kơ sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆ng guah anai hơdơr tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai. Dua tơlơi tuč bĕč păng mơ̆ ih, čang rơmang ƀing ta gir čih pioh. Ƀing ta hrăm ră anai tơlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai, hơdră jơlan ngă tui. Klih yua hơget ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Amăng tơlơi anŭn hmâo tơlơi tŭ yua, tơlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Ta ngă hơget hmâo tơlơi anŭn sô sel laĭ. Yua hơget ƀing ta ngă tui? Yua klă tôm. Yua ƀlŏr tơrơngai ƀing ñu ngă brơi ƀing ta tui anŭn. Ta ngă tui hmâo tơlơi tŭ yua dơ̆ng. Ta đaŏ arăng kĕ mơ̆ hmâo tơlơi yua, hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Ƀing ta ngă bruă hơget amăng lŏn tơnah hmâo tơlơi tŭ yua mơ̆n. Ƀing ta hrăm boh hiăp Ơi Adai ăt kar kaĭ mơ̆n. Tơdah rĭm čô ƀing ta thâo krăn tơlơi tŭ yua, tơlơi thâo djơ̆ ñu anŭn, ƀing ta mơai hrăm boh hiăp Ơi Adai, mơai pơmĭn boh hiăp Ơi Adai, rĭm hrơi rĭm mlam ƀing ta čeng tơlơi ñu anŭn, ƀing ta hrăm tơlơi ñu anŭn, pơmĭn tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Čang rơmang Ơi Adai ta tuh mơyŭn ƀing ta, tơdang ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, ta hrăm anih anai, anih adih, lu tơlơi hơbô dôm čô ƀing ta hrăm anŭn. Čang rơmang ƀing ta ten en lăng ten, ƀing ta hiư̆m pă, anăm wơr bĭt ôh, kiăng mơ̆ng anŭn ƀing ta thâo bruă anŭn ƀing ta ngă ƀu djơ̆ tơlơi luč đôč đač ôh, hmâo tơlơi tŭ yua, yua boh hiăp Ơi Adai tŭ mơnum ñu pơjing mơnuih ƀing ta, amăng tơlơi kơñăm ñu pioh ƀing ta lŏn tơnah, kiăng ƀing ta ngă hơget, ƀing ta ngă tui, hmâo tŭ yua kơ abih bang mơnuih. Wơ̆t kơ ta pô. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi boh tơlơi pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai, anŭn jing amăng hră Yakơ črăn 1, lăn 22 truh lăn 25, akŏ ñu ngă tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Anai jing sa tơlơi yom pơphan biă mă kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ hmư̆ đôč ôh, ƀing ta khŏm ngă tui hơget tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hơdră hơjlan kiăng kơ ngă tui pơhiăp Ơi Adai. Klih yua kiăng ƀing ta ngă tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta či hmâo tơlơi tŭ yua hơget tơlơi mơyun hiam Ơi Adai ñu pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Mông anai ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt kâo kơ ding kơna Ơi Adai Mathiơ, iâu laĭ tui hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, kơkuh pơpŭ bơni Ih, Ơi Adai Khua Yang pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar. Ƀing gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni Ih prŏng prin yua kơ tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Khua Yang. Amăng mơguah anai jing sa tơlơi mơyun hiam biă mă Ih tŭ jŭ kâo wơ̆t abih bang ƀing ană bă Ih. Dưi nao ƀơi sang yang, ơ Khua Yang, čang kơkuh pơpŭ Ih, anŭn adoh bơni Ih, pơyơr đĭ pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi kơ Ih, ơ Khua Yang. Bơni prŏng prin, ơ Khua Yang, kơnang Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô ƀing gơmơi tơdang mă đuaĭ tui Ih, ơ Khua Yang ah. Bơni prŏng prin jing mơnit mông ƀing gơmơi dưi nao ƀơi anăp Ih amăng mơguah anai. Jing tơlơi pŭn mơyun kơ kâo wơ̆t rĭm čô ƀing gơmơi dưi mă tŭ boh hiăp Ih, ơ Khua Yang ah. Jing sa tơlơi yom pơphan tơdang ƀing gơmơi đuaĭ tui Ih, ơ Khua Yang. Tơdang gơmơi lăng mă glaĭ amăng sang Ơi Adai Ih mơ̆ng đưm hlâo adih truh ră anai, ơ Khua Yang. Jing sang Ơi Adai Ih prŏng tui, đĭ tui, laih anŭn kơjăp tui. Anŭn yơh yua mơ̆ng boh hiăp Ih, dưi pơhrăm, dưi pơtŏp, dưi pơtô kơ abih bang ƀing ană bă Ih čang kơ prŏng tui, ơ Khua Yang. Bơni prŏng prin, ơ Khua Yang ah, amăng mơguah anai Ih tŭ jŭ kâo rĭm čô ƀing gơmơi dưi hmư̆ găn boh hiăp Ih, găn mơ̆ng ding kơna Ih djru ƀing gơmơi amăng hră boh hiăp Ih amăng hră Yakơ jơlan 1, jơlan 22 truh jơlan 25, ơ Khua Yang ah. Samơ̆ čang laĭ kơ rĭm čô ƀing gơmơi hlơi pô ngă tui, rơbat tui, laih anŭn hmư̆ boh hiăp Ih, laih anŭn ngă tui, anŭn yơh hmâo tơlơi mơyun hiam, ơ Khua Yang. Bơni prŏng prin Ih tŭ jŭ kâo dưi hrăm boh hiăp anai jing sa tơlơi yom pơphan, čang hơdră jơlan gơmơi hrăm boh hiăp Ih, čang pơhrăm glaĭ rĭm čô ƀing gơmơi, čang kơ ƀing gơmơi gir kơtir, laih anŭn hrăm boh hiăp Ih, laih anŭn kơsem ten ñen boh hiăp Ih, čang boh hiăp Ih dưi čă amăng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Yua boh hiăp Ih yơh čang pơtô hrup hăng mơjeh mơdai, ơ Khua Yang. Dŏ gơ̆n kơ ia hơjan laih anŭn čang kơ tơdah ia hơjan ñu tlĕ trŭn, jing mơjeh anŭn jing prŏng tui, đĭ tui laih anŭn kơjăp tui. Kar kaĭ mơ̆n sa čô pô đaŏ Ih, tơdah boh hiăp mŭt amăng pran jua ñu, anŭn ñu hmâo tơlơi kơjăp, tơlơi tong ten mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang. Kar kaĭ mơ̆n boh hiăp Ih hrup apui kơđen čang črăn čang jơlan rơbat rĭm čô ƀing gơmơi. Tơdang ƀing gơmơi bưp găn tơlơi gleh, ƀôdah tơlơi tơnap, tơlơi truh, tơdang ƀing gơmơi đuaĭ tui Ih, ơ Khua Yang. Boh hiăp Ih yơh jing črâo jơlan rơbat ƀing gơmơi, jơlan rơbat ƀing gơmơi ƀôdah gih, ƀôdah ƀu djơ̆ ôh. Boh hiăp Ih yơh jing črâo čang gơmơi rơbat djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng, ơ Khua Yang. Kơnang Ih djru boh hiăp anai jing djơ̆ amăng pran jua ƀing gơmơi, ơ Khua Yang, yua boh hiăp Ih jing boh hiăp hơdip, yua boh hiăp Ih jing boh hiăp mơyang, anŭn dưi ƀuah pơkra pran jua tơlơi hơdip ƀing gơmơi, anŭn đuaĭ tui Ih, ơ Khua Yang. Yua anŭn yơh, ơ Khua Yang, boh hiăp anai čang kơ djru rĭm čô ƀing gơmơi, čang čăt đĭ amăng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, čang kơ prŏng tui, đĭ tui. Yua tơlơi tŭ yua boh hiăp tơdah sa čô hmư̆, laih anŭn ngă tui, laih anŭn pơhrăm boh hiăp Ih, pô anŭn či hmâo tơlơi mơyun hiam, laih anŭn dưi dŏ jĕ giăm Ih, anŭn mă bruă Ih, ơ Khua Yang. Kơnang djru kâo rĭm čô ƀing gơmơi ngă kjăp boh hiăp anai, čang amăng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi, čang kơ ngă tui, laih anŭn ba tui, laih anŭn đuaĭ tui Ih, lăng ƀu đuaĭ Ih, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, iâu laĭ Pô Pơklaih anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua, amăng tơlơi jơnum, amăng guah anai, čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pha brơi boh hiăp kơ rĭm čô ƀing ta jing sa tơlơi yôm. Bơni kơ tơpul tha sang yang, bơni kơ ƀing tit gong brŏ, ƀing pơčrang rup, ƀing hrĭ mơñi. Bơni kơ tơpul adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai, anŭn jing tơpul tha, tơpul hlăk ai, tơpul čơđai. Bơni kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta mơguah anai, ƀing ta rơngiă hrơi, rơngiă mông ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, wơ̆t dram gơnam ƀing ta mơ̆n. Ơi Adai či pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta či čih hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ƀing ta adoh Haleluya. Ƀing ta adoh Haleluya giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai Ama Kli An iâu laĭ tuh mơyun hiam. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm amăng rĭm čô gơmơi, ñu nao jơnum kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai, gơmơi ƀuh glaĭ mă tơlơi hơđơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua Ih dŏ hrŏm hơbĭt Ih gŏm krôp gơmơi, gơmơi bơni Ih lu lin biă mă Ama. Čơdơ̆ng mơ̆ng anai dơ̆ng gơmơi tơ̆ng biă mơ̆ng anih rŏk rơgoh hiam anai, rơkâo mơ̆n čông tăt gơmơi jơlan gơmơi rơbat truh sang anŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua, kiăng mơ̆n dŏ hơdơr tơlơi boh hiăp Ih pơčrang amăng tơlơi hơdip gơmơi Kla kơdih kiăng gơmơi ngă tui Ama. Kiăng mơ̆n amăng ană bă mơ̆ng anai Ama, nanao tơlơi gir tir amăng hmư̆ asăp Ih, hrăm boh hiăp Ih. Abih bang bruă Ama, Ih dŏ hrŏm gơmơi, jơnum kơkuh pơpŭ anai gơmơi bŏ hăng tơlơi mơak mơai biă mă. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni Ih, gơmơi kơkuh rơkâo Ih mơ̆n Ama, dŏ hrŏm hơbĭt amăng rĭm čô gơmơi, hrơi kla kơdih rơkơi mơ̆n. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta ăt dŏ glaĭ hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng tha sang pô čih hră.